uze gusa witwa Kuri Ancelloti ahubwo yaciye aza kuba avuga amajambo novuga ngo kuno mukinyi canke Numumenyereza yitwa Xabi Alonso nawe aho amajambo novuga ko karakora yagikuba wanashaka karanamushigikira kubikorera kugwa no watashaka muri equipe yitwa Real Madrid aho yavuze amajambo ati ukunganya muri Real Madrid ni kintu kibi ibiharuro vya Real Madrid vyabaye vyiza cyane kugeza ubu ati wanashaka dusubira n'amajambo ati ukunganya muri Real Madrid ni kintu kibi ibiharuro vya Real Madrid vyabaye vyiza cyane kugeza ubu nibihe bindi bintu ati nibihe bindi bintu muba mwifuza ko yoshaka kwekwera ko no munsi aravuga ati nanje nkiri muri equipe yitwa Real Madrid warakora cyane ku mikenyuro nibitandukanye uvuga ngo ni nk'umuyobozi uvuga abantu batandukanye uvuga ngo ahubwo yaravuze ati jewe nkiri muri Real Madrid ibintu vy'imikenyuro twarabikorera ko cyane ntimumfate nkaho umenga nagiyeho ndi umuntu w'umuyobozi gusa nk'umuragizi w'abantu narakora imikenyuro tukayikora aha nibaza ko yashatse kuvuga sa n'ugomba kubwiya amacakintu cavuga ngo aho Ancelloti nta mikenyuro yashira muri equipe yiwe Real Madrid ugasanga bavuga ngo wewe ikintu ca mbere yakora gikomeye no kugera abantu nabwo rero ati Jesse nagiye muri Real Madrid nk'umuragizi w'abantu ivyo nivyo kuvuga ngo nta mikenyuro nakorera ko general ikorera ko yakorera imikenyuro hariye imikenyuro twarayikorera ko cyane tukayiga mu myimenyerezo n'ahandi yagiye atandukanye ndetse no mu kibuga tukayikoresha rero kuvuga ngo nta mikenyuro nakora nkaho menga nari nk'umuragizi w'abantu gusa mu kibuga ngababwira ngo nimugende ndabajera kuno gusa nka menga ndumujera gusa w'abakinyi ibintu no kumbeshera gusa amajambo novuga ngo nashaka jewe no shobora kuba nashoboye ko ariko ndumva ngo cyane cyane kuri amajambo yavuze ati ukunganya muri Real Madrid ni kintu kibi ati biharuro vya Real byarabaye vyiza cyane kugeza ubu ati nibindi ati nibihe bindi bintu birenze mushaka kuri yitwa Xabi Alonso uvuga ngo ati biharuro kugeza muri kintu bihe vyiza ndakene kuri kano karako karavuga ndakene kugapoye hariye kuko nibantu bashaka kuba ariko bashobora kuba bumva no vuga ngo ibitandukanye ubwo kuvuga ngo uno munsi muri equipe yitwa no vuga ngo Real Madrid ya Xabi Alonso bwana Houston aravuga ati ni ya equipe novuga ngo no munsi ikirerekana ko ari ya equipe novuga ngo nakubitwa Xabi Alonso ariko arekana novuga ngo afite ibiharuro vyiza kuno munsi cyangwa afite ibihe vyiza ati kunganya nga muri Real Madrid ni kintu kibi cyane ubwo tudugire hano hano ivyo yavuze witwa Kuri Ancelloti avuga kwitwa Xabi Alonso avuga ko ibiharuro bimeze neza byukuri ivyo bari ibiharuro vyiza tutabeshanye canke yavuze kumushigikiye ko wera banakoranye haba no kumukinyi cyane ibintu bitandukanye ko no muri Bayern Munich yaranambaye umukinyi wiwe witwa Kuri Ancelloti ari umumenyereza mugi witwa Xabi Alonso nawe ari umukinyi wiwe muri equipe ya Bayern Munich amajambo yavuze ngo afite ibiharuro vyiza muri Real Madrid wowe uremenya no witwa Kuri Ancelloti uretse yuko twobifata muri sanse yuko yoba yaramuvugiye ubundi Xabi Alonso ibiharuro afise simbona ko ari ibiharuro bibi muri Real Madrid none gasha uramutse muri Liga ari mu mwanya wa mbere ego nivyo ariko kunganya na Rayo Vallecano asumba FC Barcelona amatagera kuri 3 muri UEFA Champions League ikibanza arimo sikibi cyane bugaze mu kibanza c'indwi n'amanota 9 ari mu kibanza c'indwi umugwi wa mbere umurusha amanota 3 none uwo muntu kwera uribaza neza ko afise ibiharuro bibi ahubwo ikirunga ko nkatahura ni muri Real Madrid no munsi uretse ubivanye n'ukuntu bagize saison mbi cyane mu mwaka uheze nta gikombe na kimwe nivyo banatwaye muri saison ya 2024-2025 urumuse baje muri saison ya 2025-2026 bariko bagerageza kuraba uburyo basi ibiharuro byabo byo bavyiza ku rwego rwo hejuru cyane gusumba ariko ubundi umuntu ari mu kibanza cy'indwi muri UEFA Champions League umwaka uheze yari wakangaye ntisanze mu za barrage kugira ngo bikunde ashobore gutambukira mu gice cy'umunani gice cyanyuma uno munsi muri La Liga suwa mbere isombo wa kabiri amatako agera kuri 3 yatsinze El Clasico ariko urumva uretse yuko muri UEFA Champions League ariko gutsindwa na Liverpool nivyo ntibatsinzwe ngo nuko Real Madrid ngo batakinye bakoze bitanze mu buryo bwabo bwose bushoboka buryo batsinze ngo na Liverpool ntibusa n'uburyo batsinze ngo na Atletico de Madrid ivyo byose ni ibintu bigaragaza ko Real Madrid no munsi ni nziza itandukanye niyo mu mwaka weze rese mbona rero ngo bubi boza kumutora Xabi Alonso ikaratanga mu kibuga ahubwo nuko muri Real Madrid bivanye nuko bagize saison mbi cyane mu mwaka weze uno munsi kunganya kwa Xabi Alonso babifata nk'umego ni icaha gikomeye cyane yakoze mu Real Madrid kubera yuko baracari kuri pressure yuko bashobora kubisanga mu bibazo nk'ibyo bisanze mu mwaka weze ubundi nimero afise canke ibiharuro afise mu Real Madrid simbona ko ari ibiharuro byotuma bamucira urubanza ngo byari ibiharuro bibi cyane oya ikintu kimwe gusa numva nuvuga nuko ko kwa Xabi Alonso
ibiharuro si bibi mugabo ubundi umumenyereza ntaba mubi kubera ibiharuro bibi gusa ahubwo umumenyereza canke se sinovuga ngo ibiharuro biba bibi gusa kubera ko bigaragara nka bibi gusa hari igihe ibiharuro biba bibi byagaragara nka byiza bivanye n'uburyo ivyo biharuro biri ko birabonekamo uyu munsi Xabi Alonso n'umumenyereza ari mu kibanza ca mbere muri Liga Santander arusha amanota agera kuri 3 Barcelona umunsi ahagaze mu kibanza c'indwi muri UEFA Champions League arushwa amanota 3 n'umugwi wa mbere muri kano kanya byumvikana ngo ibiharuro ageze ko si bibi habe na gato mugabo ni ibiharuro ahubwo bitera amakenga si ibiharuro bibi uyu munsi nibaza ko nk'umukunzi wa Real Madrid ashobora kuvuga ngo Xabi Alonso hari n'abavuga ngo niyirukana cyangwa nave muri equipe mugabo esko mwagiriza ikico tumwa mwirukana ahubwo n'amakenga ugira ku vya kazoza bishobora kuzukibaza ngo kazoza ka Real Madrid kameze gute nimba tuja kwa Liverpool maze kugikadukina kujya tugakubitwa kuriya Atletico ikadujya 5 n'ibindi bigiye bitandukanye mugabo kwagiriza Xabi Alonso ngo afise ibiharuro bibi byo barikose ubuntu bwose buba n'ubuntu bumeze nk'isako ubundi mu musaruro uboneka mu manota uravye klasema afite ibiharuro vyiza hafi ni bimwe twagiriza Etienne ndayiragica ukavuga uti Etienne gestion ya equipe yawe siyo abakinyi bariko barigaragambya atanguye kuba abakinyi bavuga ngo ntituzogaruka muri equipe nationale umwumvikano mu bakinyi si sawa ni bibi mugabo waraba match agutsindiye equipe bitsindo 3-2 za Gambia agutsindiye ama match agiye atandukanye urana ko ari cyizere kubijanye n'umusaruro mugabo gestion ya equipe ugasanga nimwe rero kugeza uyu munsi novuga ko kwa Xabi iyo tuvuze ibiharuro je novuga ko ibiharuro sibi kwa Xabi Alonso mugabo gestion ya equipe niyo no kwita imeze nkambi kugeza uyu munsi itaratora inyishu ariko kandi ubona ngo birashobora gutunganya mu bigiye bitandukanye kubera ko n'ubuyobozi bwa Real Madrid buramushigiye kuri bimwe kubera ko ubona ko amwe mu makosa yagirizwa Xabi atari amakosa yazabahugwa ari amakosa yo kwijajara ko baki nuko Xabi Alonso ntabyo bafise uno munsi Houston na Patrick twavuze ngo ibiharuro novuga ngo ibiharuro si bibi kuko no munsi afite ikibanza cya mbere muri Liga afise novuga ngo ikibanza novuga ngo cindwi muri Champions League gasizwe na equipe ya Liverpool kimwe Liverpool kandi niyo equipe novuga ya mbere mu rutama cyo kuri 3 yonyene uvuga ngo ugiye kuja mu biharuro novuga ngo ibiharuro vyiza ariko kandi abantu bakunda kwikora bibona bo tubikesha no Roman Morina ni wavuga neza ati buriya nimba ko turabona hariko hari ibintu vya zuguru tukavuga ngo Xabi Alonso ngo ibiharuro nabiriya ngo imikenyero yiwe ntimeze neza harakandi kantu kihishije inyuma icyambere muri Real Madrid umuyobozi novuga mukuru wa Real Madrid directeur general baramuzi urante ko twabivuganye ku munsi wiko turataha witwa novuga ngo Jose Angel Sanchez niwe mumenyereza niwe muntu yazanye witwa Xabi Alonso muri equipe yitwa Real Madrid mu gihe witwa Florentino Perez hamwe uno Juni Carofat benshi baramuzi ko ari mu bwangu arongoye Real Madrid abantu uko ari babiri ngo ntabwo bari bipfuza na gatoyi kumva abo ntibigeze basaba witwa Xabi Alonso uvuga ngo je batamusavye so wabo ni bamwipfuza ko nta wundi bari bipfuza imbere yiwe ahubwo ntibari bamwiyumviriye ko uyu mugabo acaravuga ati jewe no kwiyumvira kuri Xabi Alonso akaba ari ndamuza ariko kandi biranagaragara ntibavyifuza bambe ntibamupropose ariko kandi ibindi navyo bitangura kuvuga navyo biravuga ko no mu kuvuga ngo ntibamwifuza vyo birimwo bituma banashaka uno munsi bubona Patrick na Houston uwitwa novuga ngo Xabi Alonso nimba biko biragaragara ko no munsi bishobora kuba tumva ngo Xabi Alonso ko turamutega imisi vyagaragaye ko kandi kanu kanatangara buriya ngo Xabi Alonso bamuteze mu kwezi kwa12 pana kumutega ku 12 kugeza itariki gwa Champions kugeza itariki 10 na ko mu kwezi kwa 12 niho bazobona Manchester City netabere karekana ruvuga ngo ibiharuro bimeze neza ko tubikesha kinyamakuru ruvuga ngo Chiringuito TV ni televiziyo yo muri Espagne ivuga neza na neza yuko byari gihe yibasira ngo mu gihe vyogenda muri cyo gihe ari gihe yibasira utugwi ugasanga nka Real Madrid barayifovye ukuntu canke ugasanga kanatsinda biranagoye ko kwa Barcelona Chiringuito ubundi amakuru java muri Chiringuito nivyo samakuru novuga ngo sayizewe mugabo bivanye n'umuntu yatanze hari genda yagira ko makenga ni kinyamakuru ruvuga ngo mugabo ivyo byo ni ibintu byavuzwe n'itangazamakuru ahanini muri rusange ariko nyene ngaho nyene rero nari nshaka mwe mumbwiye akantu mumbwira ati Xabi Alonso
ariko aratanga umusaruro twobana umusaruro mwiza kuko muri La Liga amaze gutsindwa na equipe yitwa Atletico de Madrid 5 kwa si mwiza cyane 5 kwa mugabo gusa naco umwagiriza ufite ikibanza none ufite ikibanza ca mbere bare bakeneye bace barusha Barcelona amanota 9-10 ivyo n'ibintu nivyo nako ninde match zose erega none na Arsenal ntiyatsinzwe na Bayern Munich ntiyatsinzwe muri weekend yananganije na Sunderland cyane none Paris Saint-Germain yo ntihagaze nta equipe itatsindwa ntaba Eske Xabi Alonso kuba akubitwa ni ibintu bidasanzwe rero cyane bakwiye numvira mvuga ngo eske nimba byo byarabaye uno Florentino Perez nimba ivyo bavuga ari ivyo atamupropoje kandi kakabiri kacavuga ngo no musi no kumwifuza niba banamwifuza biko kumwe no Karfati ubwo bino bintu biko biratuma twumva ngo Xabi Alonso navyo bariko bamutega imisi mu kwezi kwa 12 ngo bikashika atatanga umusaruro mwiza kuri Man City ngo batakwa mu buryo bavuga ati wowe Xabi Alonso tekera ibirago vyawe tekera impuzu zawe hama wirondera hano uje kuraja kino kintu kumengo harukane karakano kuba kinyegeje apare kuvuga umusaruro wo muri equipe yitwa Real Madrid. Nuvuga ko bwa mbere na mbere je ku bwanje sinovuga ko sinavyimviriye ko cyane bino bugande kana